mbĭt hăng ñu, si ngă ayŏng adơi ta dih hmâo tơlơi hơ̆k mơak mơsĕ mơ̆n hă? Si ngă tơlơi ƀu ayŏng adơi ta dih hmâo tơlơi sa ai hrŏm mbĭt mơ̆n hă, tơlơi čang pia, arăng pia đấu tranh kơ về nhân quyền, đấu tranh kơ lŏn ala, mă wĭt lŏn ala adih. Ñu laĭ jăk mơ̆n. Ƀiădah hlăm dŭl kơpul, hlăm anŭn. Sĭ kơpul Matra anai, kơpul Y Duen, Y Mut anai, kơpul Machăm anai, kơpul Y Rong anai. Laih snăn kơ ƀuh lĕ phung ană čư̆. Snăn kâo laĭ ih ngă snăn sĭ si mâo tră pă drơi mông, sĭ arăng anŭn lĕ pă drơi mông. Sĭ anŭn ƀơ̆ng hrŏm mbĭt mâo sa drơi mông. Anŭn sa drơi anŭn ƀơ̆ng đa bui ƀiă tăm tlâo drơi ƀơ̆ng hrŏm mbĭt. Anŭn Y Mông laĭ kơ tlăm tlâo drơi mông anŭn sĭ. Ñu laĭ phung tlâo drơi đa ƀu jăk ôh. Snăn Y Mông ñu mplư. Snăn lĕ kơnăl tuč tăn jing tlăm pă drơi mông anŭn jing Y Mông mă jih. Snăn mơ̆n, hơdră anŭn čang nao kơpul thêm thêm hơdră phung Cộng sản Việt Nam. Ñu đŭk prăk, mơdah hlăm thành phần ƀơi anŭn mâo sa čô mơnuih, mă bruă kơ phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Anŭn kâo čang hlăm jih jang kơ blŭ mbĭt ñu čang brơi tơ ih tơ anŭn jing sa. Laih anŭn ruah mơnuih mâo dưi đủ khả năng ƀĕ trình độ văn hóa Yuăn pia. Laih bầu chọn ñu. Laih anŭn čang brơi ñu sa čô mơnuih kiă kriê drơi, sĭ Yuăn pia tổng thống lâm thời, laih pô hlăm anŭn. Anŭn ñu laĭ kâo mâo dưi ngă ôh, yua dah kâo dŏ kơ tlôn jơgŭ arăng mơ̆n. Snăn ñu mâo ƀing găp kâo tơ krah Việt Nam anai ñu blŭ mbĭt, ñu čang mă danh sách. Anŭn ih lŏ ñu čang mă danh sách, anŭn kâo laĭ ñu snei. Ih čang mă danh sách ƀơi Việt Nam dih, ih phải thông qua kâo. Ƀơi dih kâo jing kâo danh ƀơi Việt Nam dih jing phung ruh đaŏ kâo. Laih anŭn phung sa ai dih kâo pô kiă kriê, ƀiădah kâo đuaĭ rai tơ anai kâo jao tơ dih. Anŭn ih čang mă danh sách mơ̆ng dih, ih phải thông qua kâo. Mă bruă mơ̆ng Yuăn pia phải mâo hệ thống. Tơdah drơi mă bruă mâo hệ thống ôh. Mâo bruă mâo kơpul ôh, mâo kŏ tlôn ôh, jing tơlơi cuối cùng jing drơi bruă anŭn jing bi rai. Snăn kâo laĭ kơ ñu, brơi ih hưn dah laih bầu chọn sa čô mơnuih. Laih đủ mâo khả năng ƀĕ, brơi ñu ngă sa čô khua kiă kriê kơ drơi, tơ si tổng thống lâm thời. Snăn anŭn phung Cộng sản ñu huĭ. Tơdah ih mâo jing ôh laih pul anai, pul dih, pul dih, sĭ si drơi pơkĕ dăng drơi đôč. Phung Cộng sản Việt Nam ñu ƀu huĭ ôh. Snăn, sĭ si pia phung Cộng sản Việt Nam mưč ai khua Sơrkơk ñu laĭ, si ngă ƀu mă ai khua Sơrkơk tơ tlâo đôč, laih ñu, laih mô̆ ñu, laih mă čem. Si ngă hlăm arăng pia anŭn các ban trị sự hlăm bruă kăng ƀĭn, laih anŭn phung mă bruă hlăm sang, sĭ mơ̆n ñu mâo trưởng phó thư ký thủ quỹ, ñu mâo pă čô ƀơi rem anŭn. Laih ñu mâo bruă anai, bruă dih, ñu mơsĕ thê bruă. Anŭn kâo laĭ tơ ih bầu chọn sa čô mơnuih, laih ih hưn dah hlăm trang mạng xã hội anai mơai, laih wơ̆t kơ Việt Nam dih, mơ̆ čar Canada, Phần Lan, djŏp čar, arăng thâo pô arăng bầu chọn hlăm pia anŭn hăng điện thoại, nhắn tin kâo laĭ kơ ñu. Laih anŭn si ngă, laih anŭn ih lập một quốc hội, anŭn ih thuê sang anai dih, mâo pô bảo vệ. Snăn kơ phung kơnuk kơna Cộng sản anai ñu huĭ, hyưt, ñu ƀuh drơi ngă. Ñu laĭ tơ, ñu laĭ si ñu laĭ khua Sơrkơk si ñu laĭ, ñu laĭ tự xưng. Anai, si tự xưng ih ƀuh mơ̆n. Tơdah ñu bầu cử khua mua ñu si ngă, phung quốc tế anŭn bầu hă, phung anăk Đêga drơi hlăm čar pơkŏn bầu hă. Ăt ƀôn sang hlăm čar Việt Nam mơ̆n bầu. Ƀiădah hlăm bầu ñu čŏng ruah hlâo laih, hlăm bầu anŭn sĭ si ñu hình thức thôi Yuăn pia, tơlơi bầu cử anai. Ƀiădah hlăm anŭn ñu ruah ñu pô laih. Snăn, snăn drơi ƀuh bruă drơi, khua drơi, drơi dŏ čar Mi, tự do ñu pia, čang ngă, ya drơi ngă čang ngă, phải thông qua ñu pia hlăm hơdră tơlơi phiăn tơlơi Mi, ƀiădah hlăm drơi, drơi dưi ngă. Snăn drơi dưi bầu chọn hlăm drơi, sĭ sang Aê Diê drơi, sĭ sang Aê Diê anai, drơi dưi lập sĭ si trưởng phó thư ký thủ quỹ các ban ngành phụ nữ, ủy viên lĩnh vực, pia ủy viên lĩnh vực anai, ủy viên tương trợ anai, thanh niên anai, phụ nữ anai, nam giới anai. Snăn, drơi dưi lập, si ngă ñu lập hlăm drơi mơ̆n. Snăn ñu ƀu brơi ôh, hlăm Hội Thánh Tin Lành Việt Nam anŭn, ñu brơi, yua dah ñu pô rŏn ruah. Snăn Hội Thánh Tự Do ñu brơi ôh, ñu huĭ laih, msĕ si arăng laĭ ƀu hmư̆ asăp ñu ôh. Čang hyu lăn anai nao lăn dih ƀu brơi ôh, ñu pia anŭn msĕ si bí thư về tỉnh. Anŭn phung Hội Thánh Tự Do anŭn, ñu ƀu čang ôh tơlơi hmư̆ asăp ôh tơ phung Cộng sản Việt Nam. Snăn phung ƀơi Mi drơi kâo čang brơi. Brơi ih bầu chọn, duah mơnuih dưi đủ khả năng biă. Dưi mă bruă lãnh đạo anŭn ƀu dưi khua tŭ mơ̆n. Ƀu tŭ hră mơar tŭ, ƀiădah ñu tŭ mơgăn laih hlăm tơlơi jih jang tơlơi hơdip trải qua Yuăn pia. Msĕ si phi mô anŭn, pô anai pô dih mơ̆ dah mơčăm laih pô mơkăn. Laih anŭn bruă anŭn jing anŭn phó thư ký ñu anŭn čang brơi mâo thâo tơlơi Mi, thâo tơlơi Prăng, thâo tơlơi Yuăn biă, jing ñu anŭn thư ký anŭn tơ anŏ nao họp hành anai dih ñu čih biên bản cuộc họp, nội dung cuộc họp, laih bao nhiêu nội dung, laih anŭn mơnuih tŭm čô ñu ƀu có mặt cuộc họp anŭn, laih hrơi mlan anŭn, tơ anŏ họp, snăn kâo čang brơi čih, klă sĭt biă. Anŭn ƀu mâo ôh čang bầu chọn ôh Yuăn pia, čang ruah ôh, čang laih mĭn kơpul anai nao, nao mĭn kơpul anai nao, msĕ si arăng brơi drơi, pă drơi mâo hlăm sa kơpul anŭn ƀiădah sa drơi anŭn ƀơ̆ng pui biă anŭn, sa drơi ih mông anŭn laĭ mơjăp ôh, tlâo drơi dih blŭ sat ih. Anŭn ñu mplư, bi rai. Snăn mơ̆n anai hĭn mâo thành phần hlăm čar Mi. Mâo sa čô mơnuih, srăng dleh Ama Luki, ñu chuyên môn nao hưn tơlơi mơ̆ng mơnăng jăk, nao dŏ đa ayŏng adơi, hăng tơlơi mplư prăk. Snăn lu pô mŭt tơ̆ng ñu, anai hĭn ñu dŏ wĭt ƀơi čar Việt Nam. Anŭn thŭn ñu hrĕ tơ Thái Lan anai. Kâo, ayŏng adơi laĭ tơ kâo brơi kâo đăng đĭ, kâo đăng đĭ kơ tơlơi anŭn, Hrơi 3 mlan 10, lĕ 10 mlan 3, thŭn 2001, 2002. Ñu nao tơ anŏ plei Lao anŭn. Ñu ba phung bộ đội, mâo 3000 čô, ñu pô čô tri ba nao, arăng pơčuh sang Aê Diê tơ anŏ plei Lao anŭn. Anŭn phung ƀuh kâo đăng đĭ anŭn jing lu pô thành phần phung ayŏng adơi ană kơčô păn ngăn Yuăn pia anŭn. Phung đu bruă ih, kơpul ih tŭm čô, ñu mâo kơpul mơ̆n. Tơdah brơi ngă thuyết đơn độc kơ jăn pô anŭn, kâo pơmĭn ai tiê kâo ƀu mâo pô chấp nhận ôh. Snăn, ƀiă lu ñu mâo păn ngăn. Sĭ sĭ Yuăn pia một gia đình, sa đei tơ pia sa gŏ sang, ƀiă sĭt, ƀiă dih anŭn klâo čô. Amĭ, ama, lĕ ană, anŭn kơ pia một gia đình. Anŭn, snăn tơ brơi hrơi đĕ kơ prŏng. Anai anŭn sĭ sĭ một gia đình anŭn sĭ sĭ sa čô mơnuih mơ̆n anŭn. Arăng pia gia đình yơh, arăng pia anŭn, ăt gia đình mơ̆n, gia đình pia anŭn kơ loại gia đình mâo mâo arăng mâo quan tâm đến ôh, yơh ôh. Snăn kâo čang, tơnap anai, cơ hội anai, tơnap anai, năm anai, thŭn 2002 anai, hrơi 28 truh hrơi 28, 30 hĕ, tih mlan năm anai. Tơ nao kơ khối Mi đa mơčăm anai. Anŭn, tui Mi mŭt, đa Mi phung matra, đa phung pul, pul dih, brơi ih jing sa wĕ. Čang brơi phung kơnuk kơna, phung Mi anŭn, yap drơi jing sa, drơi sa tơlơi khăp Yuăn pia hiệp một, mơ̆ dưi hiệp hai ôh, hiệp hai drơi mơ̆ dưi ngă sa mơta mơnơ̆ng ôh. Laih anŭn, laih tơlơi họp hành anai čang drơi pô čŏ, sa čô khua pô, mơ̆ dah anŭn mơčăm hĕ, mơ̆ dah pô mơkăn hĕ. Anai hĭn, Yuăn pia tình hình anai hĭn arăng kơnơ̆ng thâo mơčăm đôč. Laih anŭn pô thư ký anŭn, thủ quỹ anŭn, lĕ phi mâo thư ký, thủ quỹ. Laih anŭn mâo anŭn các ban ngành. Anŭn, ban ngành anai, ban ngành dih, lu ban ngành. Drơi thâo laih phung mă bộ máy chính trị anŭn phải lu bộ ngành, ban ngành, ñu mâo sa čô ôh. Laih anŭn, drơi mâo thuê sa boh sang, či ngă sang kơ quốc hội, čang drơi sang brơi kơ ƀing. Čang sang brơi trông sai bruă, drơi mă bruă hrơi ôh. Hrơi anai drơi mă bruă tơlơi họp hành, tơlơi kơ chính trị. Hrơi mơgi drơi nao hma, hrơi mơgi drơi nao mă bruă ngă mưn, ngă mưn yơh. Mâo djơ̆ snăn ôh, drơi mă bruă rĭm hrơi. Rĭm hrơi mơ̆ng hrơi sa truh kơ hrơi năm. Anŭn, snăn, tơ prăk mlan drơi anŭn, sĭt ngă, brơi phung sang Aê Diê, brơi phung đưm ană Đêga drơi dŏ phung tar tač ngao anŭn, aru čơbiă čơbiă, brơi prăk mlan. Snăn drơi mâo prăk mlan phung mă bruă anŭn. Snăn drơi mâo kơčŏ drơi mâo mă bruă. Snăn kơ phung kơnuk kơna cộng sản ñu huĭ. Ñu kơ ƀuh ñu laĭ, ñu laĭ sĭt ƀuh ñu laĭ. Ñu laĭ tơ̆n, tự xưng ai ñu. Ñu čang laĭ tự xưng ai ñu. Ƀiădah kơ ƀuh ñu laĭ tự xưng, lăm lăm ai tiê tơlơi mĭn ñu huĭ kơ drơi laih. Ñu huĭ drơi mâo tơlơi kŏ mjing, drơi jing sa. Ñu huĭ kơ drơi jing mâo bầu chọn drơi mâo tổng thống lâm thời. Snăn. Tuy rằng Việt Nam ƀu hợp pháp ôh, nhưng anŏ tơlơi tổ chức drơi hợp pháp, ƀiădah chắc chắn Mi srăng brơi, drơi bầu chọn drơi, sĭt sĭt drơi bầu chọn sa čô pô kĕ kơ sang Aê Diê drơi, sĭt sĭt trưởng hội thánh anai, phó thư ký, thư ký anai. Anŭn snăn, drơi dưi bầu. Snăn tơlơi anai kâo čang kâo laĭ mơ̆ng thŭn 29 dih lăm Siu Mtao, kâo tŏm Siu Mtao. Anŭn Siu Mtao mă, mơ̆ng anŭn Siu Mtao ƀu blŭ mbĭt hăng kâo ôh, mơ̆ng truh kơ anai kâo ka tŏm blŭ mbĭt hăng ñu ôh. Kâo djơ̆ kâo laĭ ñu ƀu jăk ôh, ƀiădah kâo čang brơi ñu dŏ tơ dih, lăm čĭ čiăng ayŏng adơi tơ tăm čar Mi dih, brơi ñu hưn dah lăm tơlơi anŭn čang čih čiăng ayŏng adơi drơi jing sa. Hlơi pô mơ̆ Yuăn pia ăn tự, hlơi pô drơi pia anŭn, hlơi pô thâo bruă anai, mă bruă anai, hlơi pô tơ bruă dih, hlơi pô thâo čih hră, ñu čih hră, hlơi pô thâo blŭ tơlơi bi mguôp, ñu nao bi mguôp. Sĭt sĭt snăn. Đăm laĭ ôh. Pô dih čang khua, pô tơ čang khua, djơ̆ snăn ôh. Anai hĭn sĭt sĭt ñu mâo nhiệm kỳ. Anai lơ hĭn anai khua anai tơ nhiệm kỳ tơ mâo 4 thŭn. Tơdah ñu lui hĭn anai, tơ bầu chọn pô mơkăn. Dlăng mơnuih khả năng laih anŭn, mă mơnuih pô mơkăn. Brơi nao hriăm, nao hriăm lu tơlơi hriăm. Hriăm dŏ tơlơi mă bruă anai, tơdah čang bác sĩ nao hriăm ngành bác sĩ. Čang giáo viên nao hriăm giáo viên, tơdah čang hriăm nao kơ tơlơi lãnh đạo Yuăn pia anai. Thâo nao hriăm lãnh đạo, snăn kơ thâo lãnh đạo. Tơdah drơi mâo kŏ mjing ôh sĭt sĭt, pơk sang mâo jing ôh. Sĭt ñu jing. Anŭn đe tơl dui, hlăk kê anŭn, mâo jing sang, hlăk hlang mâo jing jai. Anŭn, snăn. Tơdah ñu mâo lu kê, mâo lu thành phần Yuăn pia, anŭn kơ ñu jing pơk jing sang. Drơi ngă khua mua sa jang mâo mâo pô tơgŭ hĭn, lĕ pô anŭn pia mâo pô kŏ, pô lĕ sen, pô kŏ lĕ pô kơeng, lĕ pô čih hră. Pô djă ngăn, anŭn kơ ƀa rem, Yuăn ƀa rem lĕ Yuăn pia. Anŭn mâo mâo tlaih ôh. Anai hĭn anŭn, sĭt sĭt phun dô anŭn phung cộng sản mưč, ai khua Sa Kơk ñu laĭ sĭt ngă. Tổng thống tự xưng, tự xưng ñu laĭ. Laih ñu laĭ bộ máy ñu mâo tlâo čô đôč, laih ai khua, laih mô̆ ñu, laih ama čai, tŭm anŭn đôč. Pi pơtơm tŭm kơ tlôn sĭt ngă. Anai, laih pơk sang pô bảo vệ, pô mâo pô bảo vệ ôh, anŭn ai khua mâo tơlơi truh tơl kơ ñu, mâo tơlơi găn kơ ñu. Laih lui ai khua laih truh ană ñu thâo mlŏ, ih ƀuh mơ̆. Tơlơi yang sat ngă, mâo thâo krăn ôh thành phần ană Đêga drơi. Dŏ mŭt hrŏm anŭn, ngă kơ, ñu pia ngă roh. Yuăn pia anŭn mơ̆ng ƀă kŏp, pơ hăng kŏp, snăn drơi ƀu thâo ôh. Sĭt sĭt kâo pô, ană mơnuih đôč ih thâo krăn kâo đôč, lăm lăm ai tiê kâo ih ƀu thâo krăn ôh, snăn kâo brơi ayŏng adơi răng. Nao mă bruă ƀơ̆ng huă, nao hyu hiă lăm anai lăm adih ih răng, arăng ƀu sat kơ ih pô. Sĭt sua lăm tơlơi Trung Quốc lĕ sĭt lĕ, nuôi ong tay áo. Ñu lĕ, sĭt nuôi ong tay áo. Drơi rông ñu lĕ, ñu ngă drơi lŏ. Yuăn lĕ sĭt Yuăn lĕ, tơlơi Yuăn, rô, tui ñu lĕ. Ñu lĕ anŭn Kẻ thù chính vợ và con ñu laĭ, hút thuốc nó đi, hút thuốc ngon ñu laĭ, lấy vợ đứa con, biết là vợ, kẻ thù chính vợ và con. Snăn, thâo krao mơdah mô̆ drei, ngă sat kơ drei. Sĕ sĕ arăng tlĕ anŭn mtao, čăm ih lĕ thŭn dô anŭn. Ih ƀuh mơ̆? Snăn. Snăn, ñu ih dŏ, ñu mtao, ñu lĕ găn lăn, đuaĭ lăn anŭn ih ƀuh mơnê, mơnê anŭn mơnê Yuăn, ngă mơnê, ngă Yuăn dan, mơnê ƀun rin, ih krah lăn. Laih anŭn tơ ngă dŏ mô̆, tuh ñu rông mô̆ anak mô̆ čô sĕ ngă, mơnuih mô̆ ñu anŭn, ngă kẻ thù mô̆ ñu anŭn sĭ ñu, mô̆ ñu blĕ ñu, mô̆ ñu bra ñu. Snăn drei ƀuh, drei răng snăk tơlơi anai, drei răng ayŏng adơi drei, drei duah pô sĭt suôr ƀiă, ƀôdah mơnuih klă ƀiă, ƀôdah Yuăn ƀiă, dlăng lăng tình hình ñu, laih anŭn dlăng lăng tiểu sử ñu, tơlơi bruă ñu ngă sĭ, snăn kơ brơi ñu mă bruă. Čô kâo čang snăn, kâo bơni laĭ jăk lu ayŏng adơi, kâo mơ̆ blŭ sat ayŏng adơi, kâo čang brơi ayŏng adơi jing sa. Čang anŭn kơ phung cộng sản ñu huĭ, čang ayŏng adơi, chọn sa čô mơnuih čĕ krê, brơi tổng thống lâm thời wơ̆t, brơi cộng sản.